Pernah dengar suara aneh di hutan malam hari, lalu dikira makhluk halus sedang mengintai manusia? Ternyata banyak suara alam yang sering disalahartikan sebagai makhluk halus oleh manusia. Sebagian suara berasal dari hewan malam, angin, atau perubahan suhu di alam terbuka. Bunyi melengking misterius sering berasal dari rubah, serangga, atau bambu yang bergesekan. Otak manusia mudah panik saat gelap, membuat suara biasa terdengar jauh lebih menyeramkan. Di laut, suara mirip jeritan sering berasal dari paus dan es yang saling bertabrakan. Kalau dengar suara aneh lagi, ingat, ini fakta alam. Jangan langsung takut. Follow untuk cerita seru lainnya.